Praise the Lord ni Sambulo Binaka, wakaenda tale tugani na matakanikuwa na hata tale ni ngone turango Jesu Kristo, ni rani solitiko na ngalala menda mai soto tale tiko na programu ndo na maki na Power in the Word. Se na kaukau tiko na vosi Nikolou. O kinda bagi kenda na vosi Nikolou na efesoa se rua tiko ne walu, katiko na vosi Nikolou ni salolomo alenga Nikolou, nta sabu ambula ikina na vuguni vugambauta, senga ni vugavuna ko ikenda, ai suli walenga Nikolou. Keni karua na ibola na Roma wa se lima tiki ne walu e katiko na vosi Nikolou weekenda. Ia na Nikolou sa bagare taka weekenda no loloma na ngau na saranga inda ibola bala datu kina. Da boa bebe nakataka na turanga na mataka nikua ni watu e nanraki ni mbula nda mbula kina. Ngai bagare taka tiko na Nikolou weekenda. Bagandi taka tiko no loloma weekenda na mataka ni singatali nikua. Au na sure tikenda na vuno e so nda boa rongo mai kina mataka nikua. Menda kinda baka saranga na itoki ni songoni na Nikolou libu na alo tamu no mataka nikua. Nda labeta wata na linganda se mtau. Waka rua waka tanda muria unda wilika bata rua tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Hallelujah. Wikinda bagira ramba nanda ponolomani o viti na matakanikua beke mnisaka na vilutaki na tambare nanda matanitu nanda ponongo viti. Kinda bakisakatiko na nomnimbula na turangambale na presidenti nanda ponua ke nanda matavale. Wasakatalanga kina na turanga prime minister batake na nomni matavale. Na leo ni cabinet ministers nomni ndui matavale. Na leo ni Mboselawa Tony Bisanga na speaker ni Mboselawa na matakanikua sanda wikinda bakitiko. Na matakanikua na yada tale ni ngoni turanga Jesu Kristo. Boga bebe nakatakitu na itabi ngaravi ka dendua nta so sase matiko sen tanaga isara mo boga malua sanda wikinda bakitiko boga mbula sakatiko yani boga anda tiko yani na yada tale Jesu Kristo. Boga satalanga kina na vitedini sogolotu wa Kristo e viti raramba watalanga kina me bunotani. Ni sabi kinda bakitiko yani nda wikinda bakitiko yani toro tiko ngonongo ngusunda takatiko na ngusunda sakatiko na velutaki na weselebo ko bui nambula ninga selebu wataki randi ninga selebu na kina boka bibi nakataki non tarani vikinda bakitiko no matangani kuwa na yada tale na yada mana Jesu boka bibi nakataki tale tungani boka lebu na itabi lebu ngara vitiko na kena tobole tungame boka lebu taki na boka sukani alo mesuko bana ngoni turango Jesu singa ngule dabi na nonda bunu lomani viti matani tu tolu boka banua na kena velutaki sana itini ka bana kena velutaki vikimni sakana turanga male maramambale ngoni sakadi mini velutaki kina sa kamaro takindina menda vikinda waki kinda waki tiko no mnimbula na lenu bia sana kerenga kena tiko ko turanga so na yada tale na yada nimbula na yada Jesu Kristo sigani bakwai menda vi kinda waki raramba talanga na tulon rauna yanu e kobuti nanda bonongo viti na kena vi liluni abusa ke sar kinda waki tiko no mnimbula na programa bina kongo na yada tale Jesu Kristo sengani na nguledabi mendabi kita bagi talangana bi bunu raramba eso esai viti na esai buru tale so na bunu lebu Amerika da sa login tiko mai sengai ko malua kita bagi tiko no mnimbula bagan ratiko yani na ngona viti kina no mundo ngono mai keri mataka tiko ni singa tambu na ikar sungko ni singa ni bulu Julai da sa bi kita bagi tiko yani na da Jesu watanga kina bunu lebu Europe kobuti raramba na vi esane so bagai Europe da login tiko mai na matakani kua i ke viti wikinda wakitiko yani ena da Jesu Kristo sinungule da bina bunu lebu Australia New Zealand da sa sema tiko na yawo bina kongo sa pokan bula tiko yani pokan ratiko yani na matakani kua na songoni pokan dori tiko weekend da sa live tiko mai unduin ni tiko so da login tiko mai kina matakani kua wikinda wakitiko yani na bukuni takataka turanga na da Jesu Kristo na Golden Heights na bunu Arapea Sanai wikinda bagira ramba tuka na bunu lebu Afrika pi bunu tale bo so boga isia sanda wikinda bagitiko bukan bula tuka yani na matakan singa tambu ni kuai viti ena ada tale ni ngoni turango Jesu Kristo segani bakuai ni weekenda menda boga bibina kataki na nomni mbula senga olenga na matakan kuwa wikemuni nda sarapa mai na program ngona Power in the Word na vi singa tale so na lomani madao boga bibina kataki boga lebu ni ndo yado mai na batakil kile so na text pina boga lebu nanda talitaka nama kamai na program ngona Power in the Word. Boga bebe nakataki na nomni mbula mai tori tiko so na itukutuku ni do ia tika na katalau no mataka nikua ande se boga dori tumbe kana katalau. Nda sabi rongo vindomo tiko na mataka nikua sa tori saka tiko na ngonongo me boga bebe nakataki na ngonongo ni nda unana makimagine. Senga mbeka ni leni lotu na wesele boga bo ia ni nda unama kana program ngo. Sa katale ka marotaki mu wikinda baka ni ko ngusunda saka tiko na veluta ki lamani songo lotu. Wesele boga bui na kena boga bebe nakataki ndua
nom ni dia talitaka ni login mai na program go ke na weekend ba gira ramba talenga na buku ni taka ni turanga ena matanga ni kua kendo ba ke ma lota ke tiga ni ba matanga ni kua na nom ni login tiku mai weekend anda ba ronga mai na via ni anu na platform na walesi platform weekend ba gira ramba tiga ni ilawi daki na matanga ni singa tale ni kua koputiki na muka i ongea i kambara na no moade o como watalanga kina mai matuku kina bibi ane no tale so senga tiku ni stata buta la kemba o no balabu vi atu ane no ke de lau signi ngule da bina vi atu ane no tale so rara ga makari se tiku weekend na matanga ni kua na walesi platform ran in the same tiku kina na matanga ni kua wa bibi na kata kina ngongo tori tiku menda ba tiku yani vi bukan bulo taki tiku yani na tale ni ngone turango Jesu Kristo weekend na bukan rongo mai na vi limbula pal ni bibesu na bi tiku ni bi warota kita leso na mataka ni ko buno ni taka na mataka ni kuan taka tiku beka da sara tiku mai na power in the word angusunda saka tiku na bilu taki na buguni taka tale ni ngoni turanga Jesu Kristo na ada Jesu da sabi kinda bagira ramba tiku ni kina na mataka ni kuwa na leo ni songo lotu weekend na borongo tiku mai na mataka ni kuwa weekend bagi tiku yani na vuoliku da weekend baki na koroko na kama patake sueni weekend na leo ni songo lotu na ital talangase na ital tala acting senior pastors da sabi rongo di tiku na mataka ni kuwa weekend bagi tiku yani na tale ni ngoni turanga Jesu Kristo bina buka lebu na bari taka tiku mai na coms na kena sabaro tagi oti tu na buna ni sokolo na mataka ni kuwa baka bina taka tiku yani na kena itu binaka ranin da sabi rongo di tiku na mataka ni kuwa na SS bagara bida tiku na preaching point bida na worship center da sa login tiku mana mataka ni kuwa sa tore roti ko no mundo sa pangandi taka tiku mai na ena vibe na mataka ni kuwa mai banrau preaching point esa nomba watalenga kina na bread of life worship center mai uto na Nursery Highland da sabi kinda bagitu gani matani ninda sa sema tiku na mataka ni kuwa sombe akan na banua sekani tugu ni tiku mai enda sabi kinda bagira ramba tu gani lo mani sungo lotu bina ba lebu na kena ba rotaki na songoni na mataka ni kuwa ngusunda saka tiku na velu taki kena ba bibi na taki na kena ba rotaki na songoni ena mataka ni singa tale ni kuwa na sungo lotu talenga na mataka ni kuwa ba bibi na taki na weekend na warongo mai bunotani ni kuwa na mission Sunday tiko nanda ngarapa tiku na mission Sunday rua tiko na areas se no bonua na Allen zone viti mataka ni kuwa nanda mission Sunday tiko batalanga kin na foreign zones nanda mission Sunday tale tiku na mataka ni kuwa pokona numi tale tiku ngakina poka bibi na taki na songo ni bata na mataka ni kuwa na Central Division beleta ni nanda healing Sunday tiku na singa tabu ni kuwa poka bibi na taki na turanga ne kena baro taki na bulo ni songoni ne boy buno sonta sa live tiku makina weekend de bagara ramba tukani baganda tiku yani poka bibi na kataki yani songoni nda sa sema tiku kina ena mataka ni singa tale ni singa ni ngule daba na bread of life worship center ina namukelo zone watara ngakina na God's Increase worship center watake na jare au klana poka bagarau na vida na bongi sa weti na singa na noa nda sa sema tale tiku ngapi na poka lebu na kena bagaro taki binaka na buno ni songoni mataka ni ko bibi no tale so seka tiku ni davuti na mataka ni kuwa na Central Division na Division tale so Western kena Northern patake na Island bina buka lebu na nonta sa sema rau tiku na mataka ni kuwa sa buka bini bina kataki buka lebu na buku ni velu taki na pito ko ni nananamaki kena program ngo na power in the word na mataka ni singa tale ni kuwa praise the Lord ni mbere ni nangai sule tale tiku na ngauna mena mai buka bini bina kataki tiku na kelo na mataka ni singa tale na sura tiku na bulan ni talangase dama bulo ono o koe na mai tukuna tikuna vinaka ni kelo weekend na mataka ni kuwa buka mata fu vale ko ebe randini walu tikuna soli ka 5 tikuna na rotu umbula na makumbuna rau na mataka ni kuwa dabu tu mena koro na mukai lau ene na mukai lau na tiki no kambara na sano lau sanga ni tortale bakan tentia na ngonongo santa sura tikuna no nambula mena mai dabu tiko tukuna tikuna vinaka ni kelo no nambula no mata fu vale. Praise the Lord. Ka weekend ni berniu tukuna na binaka ni kelo kina ngumbula ubebi waungi tingana na bosti kona kelo be sia na sia wase diwana tikina ono ni kati ubangoni sa sudu beki mundu endono ngone sa suli beki mundu endono ngone tangane ka weekend ni bolo tambo na bota ubi kona lewa kana bota kena dano ubi bakuru muitaki ai bo buli na kelo ko kawa na tambo ni ngono to mundu
na singani ko mainduri wa binata kana turanga na bukuni no loma ya Londina kina no gumbula roni solikina bia wendo na opportunity me mai wase na binaka kina tale ni dava na mbula ni no ndo wi pa rota kina kelu kina ndo na mbula kina ndo na matu bale au ba binata kina bakali besar na kelu le bina lo tambo na bukuni no na wi pa rataki no ndo wi tumberi no ndo wi pa buli di sandina kina bia una ka ku chisu na tuni na kena wase tini ka ono ni na vinaka viki mundo me ulako me una talama endo na ndo ni viva dingu me na ndo tiko patiki kimdo ka wa bina ta kina bakali bina ya wo bina kongo na vinaka ni kalu kina no gumbula na vinaka ni kalungo kina no gumata bubale ena singa vinaka ni kusina talanga ni ngule daba me wa bina taka na mbula ni velu taki ena singa vinaka ni kuwa na no mbula na turana kasilevu abakatala kina no mbula na global director na no tumbula pa mata bubale ena kena vitoko ni taki ndo na pata ni vingaravi ka kena yabu melesu na alo meralesu vechisu ngera tu ndo ka tunganga mer tu tora na itu ya kina kavia karo kina melesu kina na alo bondo talanga na alo endur tu nikua vakandita kina no nambula ni no na pakambauta na kelu ena mataka ni singa ni ko bo abri na taki nambula ni posota nambula ni alondina mbala te kati kuna kelu vesia na isia ono walu ko di me utala ko di me la ko na buku kito ngai baka yo na mata bu balengo me mbiu na kakede mer to baka yu mer tu tala ye na buku ni daga ni tu bina ka mer lisunalo mer lesu bechi sundi na ngani to staba kina na kena ulu ni bonua mbate sangani rawa kena nga kilo na kena sirobi na kena vossa na kena dusi kena binda kini bulan dindui kena sangani kila tu la ko roma to bosata me ado kina indua kama e vua ni venga rabia me mainduri kina na singani kuwa me baka bina kataka no to ya Londina ka wa bina taki na no to baka yo kina kavi ni kalo kina no to mbula me ro kina ni mainduri ena siguna ko sentala ni ngule baba me baka bina taka na mbula ni velu taki ena lo mali no gumata bu valen dina ngani ro sama ngole na itumtu turanga kina itumtu marama ena vidra batana mbak sawoti yo baka bina taka na besusu ka wasang ni reda rawa ena besusu no ro nakita me ubinaka me pakana bosini kalo no na inaki menda binaka ka sang ni da ko bo mbauta na pakana no aka ti ko telanga vir no dei tumtumbu wa ba kawalena ka wasang ni na luma blatendo na boso ko wa tabuta la ko le buli sarba ko wa ngarabi kalu sarba binaka au ngai mani ngule da na bosini bita tona kia ka wa usanga tuni kla usanga me kla ni kuwa ena kena ngau ni salanga me binaka kina no gumbula me no roni me binaka telanga kina ne longo yo ba binaka kina ena be karo wa ngarabi kina ena ngono balabu ka do me kina na loma ni mata bu wale le wa wale wena ko me kena itini ko wa binaka kina no ro ngarabi dina ngani ro sama ngole ani yo ba binaka tinga kina no ro bula ena sigmenen ko se tala ni ngule da ba me ba binaka na bula ni no mata bu wale na bula ni rendini no tumbula ni silsoli ena bula ni ndo vito ko ni dina ngani so na ngauna ela ko duru me so na ndakini bula ndende ena be bula ni lako ena buru ken sala ko kinongo yo ba binaka tinga na bula ni vito ko ni kina bula ni bosota ena lako kede enda la okina ena sigmenen ko ba binaka na bula ni rendini ena bula ni no na me toko na tale ba binaka na taka ni turanga kina no gumbula ko ba binaka kina na klu ena singa binani ko ia na ngono ko na ba kala ngau be tukuna na talei kina langi kina kamida ni da ba na laku patiki chisu ke ba ko lo tutiko ko sember ni bakila mbla tau ndo na ngono bala bo walu tukina wa taka talanga mai ba ndo bunau ena ndo na eso so to lewena awa singa ni laku mai mo to kimena ila longo ena bi ba ko ngetinga ko ba mboto na bi ba ngetinga lo tambu me mengaraba ni ngono tau kina ba na ngo ba tawa na ngona ya sama itini kan do tukuna mbakina no mai pengarabi ke awa sanga talanga ni kila ni una laku mana ila longo au na mai kadibi kina ba tal tala ka sa mai kadibi tal tunga kina ba tal ngase ena singa bina ni kuwa me ado mai na 2016 2012 sa tika bu bakaya ba bala tukuna matini longu e mo sanding ding raw ba binaka 2014 sa fobo la kasar 2016 sa torong ya una no gubelu takina puno ni no gudaka ka sa krea o sabi na kata me usa dengo na taka ngo me usa le vakuria na mbula ni pengrabi ena buguni kadini kelo bleta baka sa badan na elo tambu kina no gumbula o mani baka yo sangani tukuni ni todo ko kina na kakede sangani tukuni ni sala ko sala takina na beuli ni bonua kina ndendre ko la ko turu machi ko baka ni kuwa enda donu maka kede chi ko bleta ka ko chisu dona sotaba burubur na rawa ia ndo baka dengu bleta ko yo sa baka malu muteki burubur au resign mana 2016 sa la ko tingona sa o tingona i kapani ambaki na nungu mai la ko turu matu na daba na mbula tunga na fosini klo sangani todo ko na mbula sangani bina kasar na mbula
ndendoi ko tabiti ko ni ko ka au bia toto patiki ko ndendoi ko binaka kina no mumbula ni bia kani patiki klo i ndonga na kau mai baka binaka na turanga bela tana baka ena be singa ni no gumbula baka la beta taki tunga no gumbula ela beta taki tunga ena bula ni bengrabi ena bula ni no gu kawai taka meuna no mani bula chicken do na klo kana ndo talanga na singa au na tabakina ena lo lo ko baka binaka na kena baka no ma biau kena dau tumberiau va ko ko te kiau ena vinda kini mbula kede au wostingo na kangu dendoi ko borro ti mai hiko ka tiko oi kondo no makanga bala tini ko tal senga na kangu au asenga bangando ni na numa niuna mai tal ai kristo na dona ngauna au asenga bangando ni bana na nutaka niuna bengrabe na lo mani zone na dona ngauna au klani mai la thuru mana lo mani bana ba kingo ni sama embiu na taka sa oti na banga ni tale kina dona ka sa bani ni ngabo na klo ni singa ni kuwa ko bo bini na takina sanga ba kai labe tataki dina ni senga ni tawdoko ia usa do mata ki paula na ka ti na filipai na kena wase tolu na tina karua au senga ni kai ni usara wata kede ia usa tobole me ba dortinga na ka kadibi okina na klu tos tu mena bula sama itoso mena loma ni honestly mena loma ni vitu na mbaki ni nugu mai taka tu ba tal ba ka usa so ti sartu ni bakila na dava na kami da na dava dina ni unau dina ni ndau tukuni alo ia ngono ngai lako tele meki ngo ma ya kana kawalu ka dio nembaki sanga itigi mu maka me ubakila na dava na kami da ni lako bate kina ngoni turanga ko Jesu Kristo au bo bini bina ta kasara kina bakale buna klu ena be ka ke ngo beta sanga ni bunia biau e bakare ta ka biau ngai baka tondi ta kina na ngumbula ena mata ni singa bina ni ko mai bia en karasta ka kina endo nambula pa ro chiko ni kandina kabinaka na bosse ni klo e kandina ni mbula chiko na klo ene singa ni kuwa so sabia mai bala suya so sarawata non rambula her sama singa ni biang karabi kuwa yo bia kabi ko na kangu kandina nang karabi klo ene singa ni kuwa awa singa ni baka na nutu ni nando na ngauna ene mai lockdown kina na non da banua sagola ngani non da banua non da burubura au singa ni kila ninga mai lockdown no bura ya wasa lockdown taka woti na klo na lo tambuna no bula na 2016 meu ka kuni baka rabi kina no kudaka meu baka rabi be ko ena mataka ni se ni tukuni walu na lubengu ono tukuna no gisa orto ma lima tukuna soli na makumbu kerau ngai baka sama taka me ngarabi tu na bula au ngai baka bina ataki na klo au sega ni klase ta baka pa mbala te ka tiku weekenda na klo na no bossa na isia au wili ka tiku ni mbara ni ngai sera ka tiku na bina ka ni klo kino bula ni o kwa ko be ba kurumbu itaki au reda ni mbasi na no na taka ni be ba kurumbu itaki kino no bula kino no mata bubale au bian karsta kina no na kamu mataka ni au na be wase vida ena mataka ni singa bina ka ni kuwa ka sanga ni awa bola ka na kale ba ka mati ko na klu kina ne tombula e dona ka mai ba dina takarawa e na mataka ni singa bina ni kuwa sando na kana au no reda na ne ro be bola ka ti tale ba be otini dona lo ma au sini reda e na ba ki rusa bulu ka bitu ne ro ba wati boli mai e ba ka reda na kami da ni ne ro bula ba be otini ba ka tos taktale au ba bini na taka sa tali dona ka ka ba au reda na ngona taka ni klu na lo tampu kini rombula bela te ka ti weekenda na same haleluya ndona ndau tol sa bulu tolu raida na kena mata binaka ni na sanda uti ko lo mabata na bewekani au raida na kaya au ngai bukan tini dina takina ka samba te samba na klu lengo isin madala na rere ni mata bubalengo isin madala na rere ni walu na isolingo bela tau bakila na ngumbula ena simina ni ndendo beka so sarabio tiko au sarongo tunga ni ku so na ngone ke mamisota kina herakana negative ni ngumbula hiliu ia kandina au sini bagasio meta au sin tamata binaka au sin tamata me baka endo ya kani asa holi tunga mai au ngai baka binaka takana turanga ni ngai bisa utaka na ngumbula me mai bango ni ko tala no takana mateni au na mateni na kena vando ndua ni ko tala no takana baka Italia au na kena baka Italia na kena baka Sicily ndua ke mala au bia katungo na kaira ni da kabana klo ni dina tiku weekenda na nona bossa ni ndo e tu vate ke Kristo e visa una bula au sinika ni ko ni usama e tau ko sara sanga e visa utaka na mai na waka to manda nungu bula baka mai vakila ni baka na visa ke de e zambe mai ki wura ni kuwa baka vakila na nungu bula ni visa utinga mai na dona level kina ndo tal level mai na binaka kina ndo tal na binaka mai na ndo tal na binaka
au baka vini vina kataka kina na klu mela te sinrawata na kai tu biau sinrawata na kai tu mo mole molita no kumbula sinrawata na bebe kane o kone kina au ngai rede ni tako skolo malai mela te dava kantina kina na kai ka weekend na roma walu rosa bulga walu ni na bebu kina kakedenga vi kwa elo mani kwa au ngai taura na bana na ya meu salomana mandanga na klu ene singa vina kani ko ngai baka vina takina na turanga ene vi kakede da kaba kene karua na no mbiti ke tondo ne nando na Main Street au me lewa na New Methodist Christian Fellowship ene ka tini ka vani tune ene tini ka diwa ene 2009 au sa me lewa na kina na songolo tugo to sumai na bengarabi au sa tege burei da mai kina au sarabatiko au arei da mbeka na ngau tili au sanga tuni bakila mbala tani ena loma ni nongu lotu na matene ala kutunga na paka vitai ala kutunga e binaka na lotu au kila na nongu bula ka sanga ni sebe kisara paka binaka mbala tana bosni kalo au bakila ni wanda au baka walena au ngai paka binaka taka na ono dhuruma mai kina en do tale na vunu e bipa rote kina klo na bosni kalo e dil tak sanga na nongu bula na ipaka roni alongu na ipaka roni nongu paka nananu ngai dil taka na kalo me kau tiu lebi mai na ndaki nimbula paka sisila ndaki nimbula paka loloma ndaki nimbula ni paka ndoni au paka yau me ngai paka vuli dana nuku bula matai ni kau baklavi au to become humble me ora ni alo molumumu me ora ni paka molumumu taka na nuku bula dini ni sona ngauna ndo basi ke sona kakau kaua iau sa teki bu bakila na ono landeba kina na mbula ni kau kaua ni mbula hau bakila ni sindundono paka convict taka na kalu na alo tamu na nuku bula ni sindundono na kau takam hau ngai paka bini taka kina hau paka bini taka na no bi paka rota kina kalu me ora ni mainda me na ndo na Main Street paka vuli di na nuku bula tumberi na nuku bula sa wala ngali koa au ngai reida me paka reita ki via una dava nangarabi kalu sena dava na bi paka rota kini kalu na kagu ke ko ndabi tikini kuwa iko ndau la kilo to lesmai o sanga ni kila tikuna dava nangarabi kalu haleluya dendua ena ya mo na kapitalen do na paka tulewa reida paka binaka dendu na roni tarambala ta au mai sarawa au paka dindinta e sini tukuni kina go meu kani bi ko ni to doko mai ka ubina ka biko au bian karasta tinga kina dona bula ena paka rong non mai mbiti ke to ndonu ke to mai ndambe kina ke to tosti mai me ado sartunga na wongo ke to mai daka vito kane na daka no mani minsti paka bini bina ka kina non na bete ngo bigina non na bi paka rota kina na klu kina non ro bi paka bauti na beli utaki ena bi kai mbita bi rauna alo tambu me roni paka ngata kina ne to matu bale kina lo mani minsti ena singa bina ni kuwa kene ka ruanga kene oti au bia au ngai bia kanga na daka lo loma kina daka binaka ni klu kina ndona mbula duri to ni kuwa au bwa bini bina taka na klu au bwa bini bina taka na turanga ni kuwa usanga kila na daba na alo tambu ni ko sanga kila na daba na alo tambu ni bosu bekena au bwa bini bina taka kina nona do bwa buli na nona bula na vua ni no mai la ko molike au mai reda usaraba au bwa ndini ni takati au bwa ndini takati na be kale ba kama na klu kina no bula ena singa bina kene nai sa wala ngabi au da kapitanga kina no mata bubal au bwa bina taka kina ne tumbula mai pale haleluya ni to da kapitalento na bandi na ding mana o kla rona bak sawati me kito sa tostale kina dona level na bula ni ben gravi na bi kai pa kambo chike to kina na klu me kito da kapa pa nona italai au sa kito sa vitalo no kero sando viva kata kita ke pa biwatini me kero tobole me kero reiveti ko na kadini klu kina loma ni bula sama kan ding tagi kina ne tumbula ena bula ni ben gravi pa kai talai ena sing bena ni kuwa au ngai reda ko mai tine tu kina na singa bena ni kuwa na nona tak mana klu e bi ba kurumbi tai sarota me kau ko sanga tali ni dona klu e roto to bata indina sarota me ka weekend na charmaya tol somblu ro ro somblu bitu non rakalo na tamata ke nga ko ko borro chumai ka ko be ba mboti ko ya ko sanga ni be ba mboti ko ya se ko bakle ko ya se ko sanga ni bakle ko ya ke ko boto kai chu na kategori ka boto kai na tamata no mu kalo ya be tani no ku kalo ne singa bena ko au mai reida na linga lolo mai choba ni ba ka ma do bi sawoti ma do nga sawoti sanga woti ko ke tu tostuk mai ke ro bakila o cha vidana sa bula sawoti mai daka tale na nitu na klabe bia uti tingombe ngoi ono na bula no na episode tek tale mai na Main Street sa wala nga ya mai episode tek sa roko amendo berto na staff ni mai TV meles tale ko amele daka tale bi ko ame biuna dana haleluya me vana payroll turangin marama ona uroi dale skina na history ni no na durmai au sabo mina tanga na klu
Santalin dona kaurin ka. Experience na nakadaka, di na niya, bebe 21 years na nakadaka tumena matin itu. Au sini ka, nabunin no naturu. Au ngerida na kaya takapa ni visaw na no bula. Visaw na no itostoso. Kaureda ni dona ka sa tigebu unge na lomana. Au saka na unge ni loma mungore na be toko ni kina. Na be ndaki ni bula kaya kung karapa kina na takadaka ni kalu. Mani episode tagi kina, may promote na loma ni ministry. Kaya wala nga, may episode tagi sara na loma ni my TV. Na loma wala nga ni no natos maya. May promote kina. May yato sara may sama isaw mito na my TV na singani ko. Indo na kali mo may reda. Au na nung observation nga. Na nona isaw na may TV laylay. Kalebo da na kaya daw blessed tagi tukina na basing. Hallelujah. Au kaya baka upakawili ka na kagwa na sindo na program ni Vunaw. Kaya baka upakawili ka baka matalalay. May hado na nono to uniform na ngoni may bale. May hado na kenda to cereal. May hado na kenda to nangono sala ibuoki nando na mataka na mga nga sangi utingo sa habong ay ronelok and the fridge. Chiko na taba meonis. Sa runong ngone sa tuno kwa. Ndo sana ando na eloka tuno ngone lewa sa taba meonis. Sa tuno rendini tu nga tulak. Kito sa bukabuli na talaga na nungkumbula na ibale nambula ni bukambauta. Kung bukabuli na nakataki na napakambauta sini bukabuli nga bikito. Aloma ni beluta aloma ni minstringo bakareita kisarabi kito na tapos napakambauta. Kakito ngono takam na kito ndurmay mataka ni singa. Era cancel na kakede nando na bonua meron ni sotabi nga kina na kenro buka singalew na kone ko. Na kangu sa wala nga ni tabay ni kachi ko weekend na nandina ni no bosse na romo rusum ko alu erna bebu ke na kakede nga bi ko alo mana na klu yo no gulo mana na klu wo bote chiksarela sanga ni tawdo ko malata na lo mani klu lebu haleluya yo ngai baka bina ka taka ni ndo me ka na kalila ndo me ka na tikina lelai me ga yado kina na lo mani klu ngai lesen ni na kabi me mo pikta kilandini ko sa suka tunga mai na ono vitu sona ngona au sakiri ko yang kena numa ndo tal singalo ndo to mata bubale haleluya to bo mai ndambe mandanga ba mata bubale to bo vitalo nota mandanga to bi osi bele tele ngona sa suka nga ka nunga yadai vale sa walu na kaloko haleluya au bo bini na takila nambula ni yoka sabina ka gori takabasar na kena ngu menga imbasi ka biko kabini singa sa tukuni mai neto na tukuni mai bia mole pikta ka indona yaya endo tele nei taltangas nangono le ndola bakina na kateni ruo na kateni ndo na pocket biscuit turangi na marama au sa redanga au sa kaberto ngone sa sangta lindo na kango na kalunga sa taka ko bo bri na taki na nambula ni velu taki na kena taraiti ko na yalo na kena bakayo lebu ni ososo na lebu ni kai tu mesaumi na lebu ni kai ndo ni medaka veira ndo ni medaka veira muninga rongo na ndo muni alo tambu kina no munimbula ni kilometa na kalunga kila na kai la turu mana matu bale ena singa au kai baka bini nakataka kila na turanga ngono kito leski ni bale nakasar nga rondo tatali takana ngone ko ngai ya kutia ni bale ngono le ndola kina asare nga kina to reda na lo meni matu bale sa hado na ngono kito sa siang ni bibusaki sa kito sini vital no tarawa asanda unga ngatungani ni to masine vekabi ndo ka ko mo ndo ni ngule daba menda to baka bini nakataka na kilo mlata na kake to via kirea sabi baka rota kito ngama kina na besi ene vida singa ruanga katarama turangi na marama sa kautele ndo na jacket o sini bule rao nondo ruo na ngone baka telanga kile ndo tale ruo tale na pay uniform o saka ndo na numa baka bina kasartiko ke bando kaini ko ni kambeli na garaba na kalongo ndonga na kawale ngona ibaka dina ni garabi kalu ko ke ro garaba tiko kina na singuna ni ko dendo iko chikuni ko iko sa tabutu iko sa lenga iko sa tao sanu inga na mbula au ya kabiko endola katumba tandola chiko ye sa kotonga biko mo pagayo na kabu ko borong na singini ko au awili ka to manda tiko mala toko ko be ba ko mbuita tamani ngau na taw mundu na kalo ko kawa o ko na tuni sautu dendo iko na tabutu na ndakini mbula la ko turuma ko buru ko bitini ko dendo iko sanu inga ngawa enda nuinga ngawa enda tabutu ke ne la kolongo enda ba bini binanga ni do tale na katumba kabiken o yau na sala ke baka sa senga bigo na sala ena rani kai baka rota kana kilo na sala me ko nambula kine bele te ka ko yau lo me mera nambula na ka ko baka rota kine singini ko au bien bole na nambula sona ngone da bani ni kina da
sona ngau na sarai na kani daka enda sambra tana no daka nga ba ngu matua yo bia kabiko na linga ni kalo kabi kenda na se lima sangabulu diwa na tiki na ndo sangali la linga choba mendau ia na be pambulai au mbota na ding no mo na mataka ni singa ni kwa ngai binaka mo dingi taka au bia kabiko kendo mo dingi taka chisu dingi taki chisu ko na mbula kina kako paula veru na ka le ni bali bebesu kabam do bula do bakam do tanga na ko do na mbula kina ko ikimu do kina no mundo mata bubali au sabangan dina taka ni kwa au mai tukuni alo taka ni soli na opportunity ngo au mai tukuni alo taka na kandina ken do mo dingi taka na kagu dingi taki chisu ena singa binaka ni kwa kona mbula kina ko iko kena no mo mata bubali au wale sio tale bwana langi naro ko bi kena do kai me nona tikunga ena singa binaka ni kwa. Praise the Lord. Sari totok na kalau na mataka ni kuani ndaronga da tiku na kena o bebe na kataki na kai tukuni alo taki tiku na kabi na ka bo koya na kena maliwa kenda maliwa ka libu na ngau na tasinga ni wakilani sa ta kata mana tiku na kalau no no mbeleti kenda menda binakanga mataka ni kuo toko rotaka na tukuni alo totoka bi kenda ka umai na kornida wase 5 tigna tinga vitu ni tuba taki Kristo ando na tamata ngai mulivo lo tan na vi kamakawa rete sa me bo na vi ka kerenga ningon na dingin kino talangase me tuba taki Kristo taronga na mataka ni kuo na vi ka so ngai tarwa mai vingo mo kona vos nikelo sa tiga bu wakila ko ni sa dil teki ko saranga na vos nikelo taronga da sare muri na taka mana wakila ko na ndomni alo tambu ni ndina tigo na vos nikelo ni tuba taki Kristo ndo na tamata ngono ko tuba taki na Kristo ndola batale so no opportunity ka ko senga tigo ni wakila ni ko samber ni tuba taki Kristo lo tuba kan dinde ngai mendingi taka ko ya wakila na ko nikelo mendingi taka na ilo ko ni beren da ngai sureta tiko na gaslewu ni lutu sok lutu silebo boi be kenta na matani kuwa anda be kinda baki buka rotale special mention na matani kuwa na be kinda baki kina matupu bale banga silebo klani reto login tiko mai na matani kuwa mai na lottery tiko talenga na ngona bina kongo na matani kuwa anda baka be na katakan turanga ran da be kinda baki tiko no mani mbula radin gasilebo bate kiki mdo kede na suli patalenga kina na mumrau na matani kuwa tiko talama mai bayawa mai ngilandi mulai talo fian di sabo ape pena kada ndavi kita baki tiko no nimbula na era tale ni ngone torango Yesu Kristo no dale soni na matani kwa na wili karotiko ni berne dana ngai lago rumani na Bible study se na vos nikelo mena ndana ronga na matani kwa e kau tiko mai na kene matai rotiko na lesoni no wili tiko na kene ko peritania na Genesis 12 1 to 3 se na ibuka tike buwa se tinga rua nduo kina tolu Kati kuna bosi nikelo na kena Britania. The Lord had said to Abraham, leave your land and your people, leave your father's house, go to the land that I will show you. I will make you the father of many children. I will bless you. Everyone will know your name. You will be a blessing to other people. Tigine tolu. I will bless the people who bless you. I will curse people who curse you. I will bless the people on the earth through you. Na Jeremiah was a tulsumungarua. Tigine rosa ngulu vitu weekend na mtakani ko no wili katalanga na kena boka pertania ndo boka bibina katanga turanga kati kuna bosi nikelo weekenda I am the Lord the God of all people nothing is too difficult to me to do ultanga tigo weekenda sena dim na mtakani ko get out to get in sega ni toro boka ndia na ngongo sa na sore sa tunga na bula ni ngasele bumina mai tori kan tukani na lesoni sambi tolo malangi kina no ndo na wale bu talanga se raulikau na wale una weekenda baki tutoka na wale una lesoni wili kero weekenda na wale una tukunya lo binaka talanga se dama ene sigabina ni ko membole ge weekend sigabina ni ko una tobole mo una voser tunga baka viti ena ngona kede una baka tabikina malata na lesoni go enon ta saranga na kai viti baka tamba kindu saranga enonda na rongo da ni wili ge weekend na lesoni ni ko mai na baka tigabuna kena wase tin garua dua rua kina tolu kabakatala kina na wala ni Jeremiah rusa ngula tolu sa ngula karua rusa ngula vitu ke bakaenda bina kata na bina ka biwe kani na bina ka tubu ana kalo na nona bi bakaruta kina kalo e bakatau tegitigo e na ka kenda rumbula takana besinga kembale biwe kani sibina kani kwa bi kenda kede na turanga itokei kai viti na barongo tukani kwa wakandeo takayani merarongo ada na ibuna ngo maltongo na ibuna we rauti kenda baka binaka ulu tangatigo na kena baka Britania get out to get in se lagotani moroni thurundonu
Se lago tani, morau ni lago ndonu. E mbole kina nonda rumbula na mbula paka e prama. Haleluya. Au na sureta na mbula ni tal ka sedama, mena wili ka weekenda, na wanua na ndabo tiko kina ne munau. Sei koe na Jeremia, na kena wa se rosa, tolu sa kabuluka rua, mana rosa kabuluka ono, me adamo saratukani, na tikina e tolu sa kabulu. Sanga i voi ado na vose chova ve Jeremia kabaka, raida, ko iau ko chova na nonra kaluna tamata kedenga. Ndende mbeka vi au indona ka, o koeongo sa ka ko chova, raida, au na solia na korongo kina lingandra na kai kalatia, kei na linga i Nebuchadnezzar na tui Papiloni, ia e na rawa kukoia. Arna lago mai na kai kalatia, e rei valu mai ki na korongo, ka visa na korongo e na bukawanga, ka pakama kei na kena vivale, e ra sabaka dhambora kina e ndela ni vale, na i mandra limboi vinaka vei peali. Ka livia na i sevu vei ira na kalautani, me vakadhunru iau. Nira sada kabatiko na kada e matangu, ko ira na Israeli ke ira na tiuta. Mai na ngauna era sa ngone kina, nira sa vakadhunru iau tiko nga e na dhakadhaka nilinganda, ko ira na Israeli sa kaya ko chaba. Turanga ke na marama dharabo ke na ngone lewa, e vida na vosa titombu e kai tiko weekenda ne voltambu, vola chuko Jeremia, na kai na dhakava na kalu. Kalu ko iau na nonra kalu na vi mata tamata ke denga. Era vakambau tiko e senga. Era Muslimani, sera Hindu, sera Buddhist. Ka chuko ko eu na kaloni vi mata tamata kedenga. Na non rambula, non reidengu, non relewa, non rakaukawa, e toka nga ngete lingangu. Pe kai weekenda ni voltambu sanga i kaya na kalo, baleta ni kem do sa talai nende, kem do sa vukitani, do sa ngarabi peali. Do ngaraba tuko na vi matangali kalo taleso. Kalo, era ngaraba tuko na mundo ngase. Au na solia na wanongo, ke mira kei kalatia, wata kei Nebuchadnezzar na tui Papiloni, merawa kamba pagarusa vakama. Haleluya. Nangela ko tiko kina, no mukoro, no mutoka, no muyabusa. Garona binaka. Garona dina solia na kalo mira kei tani. Baleta lava. Balta ni ko sabu kita ni tiko mai wi choba na no mukalo ka bakambula na nonda banua kau tamai na rarama da bagai sulu kina o tikina na bi kani boko kina na lobo lutu kina na moto ka ko ni ko le subatale na vala lebu era da kaba tumai na ngase ka bi kana ni voltambu ko yau ko choba e ka bi kana na tikina rusa bulgono asanga e vosara ko choba kabaka rusa bulgabitu ko iau ko choba na nona kalau na bi mata tamata kedanga. Dombe kana kain na biau. Tuluka, au na bora sulia na korongo e au Jerusalemi. Koro tambu na koro e tiko kina na ngarabi kalau. Na bono ka tarakina na vale. Haleluya. Na nonda lomanga ke na nonda vangara na kalau tanya so. Se na kalau era ngaraba na nonda ngasi. And the vukitani mai na kalau Israeli. Na kalau ko choba. Haleluya. Kati ko bikani voltambu, era na kamba, era na rawa, era vakama. So na vosa magabite do tu era na visa, de logo. Boleta lava, na talaindendre, na nomu talaindendre, era ni kaule bikina na nomu ngeli, na nomu vanua, na kako na numa nomu, na kake na ambula kina, boleta lava. Sa lebu tiko na ngarabi kalau tani, sa na ngarabi tevoro, sa na ngarabi tiko na vanua. Sa negara tiko na kai singa ni wakana loma nikolo. Amen. Endua nga ka kautamay na rarama kinanondo banua. Say ko endua nga nandina. Only one truth. And Jesus said, I am the way. I am the life. I am the truth. No one comes to the Father except through me. Turanga kina marama e vitu tiko na ilombi ni vi wakalo vinakataki. E wagarau takatuna kalo ni sawarau kabi aparama me lago tani mai na nona vanua. E rongo vinaka na kena vosa magabiti. Lako tani mai na nomu vanua biuti rana e kamu. Biuta na vale nei tamau. Haleluya. Kaya ko vinakata na vitu na ilombi ni vi wagarau takini kalo.
Ka wala itu kai kai vitu wakan dua na kene lombi. Au na waka edori ko mo mata ni tulemu. Dua. Au na wakalo vinakatagi ko. Rua. Au na waka rongo ya na edamu. Tolu. Ko na vuni bi wakalo vinakataki. Kembali bi ira kena ngana tomata. Erbole ka be iko. Kene kalima. Au na wakalo vinakatagi ko. Se wakalo vinakatagi ira. Ko ira kene era reidiko, serra bukeiko, serra lomaniko, au nangai vakalo vina katagira. Ia, au na dhunruwa indu e ruka kiko. Vosa lelebu, vosa lalai. Vosa e rongo, kina vosa sakani rongo. E lako na email, se lako kina Facebook. Au na dhunruwa o ko e ruka kiko. Kene kabitu. Au na vakalo vina kataki bura-bura, memba letiko. Baletiko, ena kalovina ka kena o bura ke nga. Turanga kena marama ko dea data na vitu nei lombi ni vi wakala longa tataki ni kalo. Kena busa dabuta na kena busa mga Britania. The sevenfold blessings depends on the three things. Get out, leave. Get out, leave your people, leave your father's house. Turanga kena marama au tukuna tiko au na tobale na Eria todoko ni senangau todoko ni power in the one nikua au na tobolea me vosar tunga na nonda vosa molta leso ni goe nonda saranga na itoke na leso ni goe vakatamba ki do saranga vi kenda na kaibiti molta na levu ni mbosoka na levu ni nonda wakia na levu ni nonda gravi kalau ipani lotu na gravi banua ena batin tanoa haleluya na nonda paka levu ya na kapa ka banua mesale kalau taletiko Hana bune kasta ketiko kina na nonda banua. Hana banua sanga enduringa na business mendago. Amen. Duringa me koto. Sa tayana sa lebu nei tutu banua yali tiko malaba sanga ni paka roko takina kalu. Vi kenda da ukai tiko ura sa turanga sa mai buana kalu. Iyo me kila mai buana kalu na kai ka batiko na turanga. Me da kako ni kaya sa mai buana na kalo na tutu mga turanga. Ia me va kalo takitiko na tutu kasulia na kalo buha indo na turanga. Kako ni da kaya tukunga ni va kalo na tutu mga turanga na ngai lebu na nonda ya naka, lebu na nonda posoka. Lebu na raya sanango, na kalo bu, na kalo matakau, na kalo nga graba na ngase. Kani voltambu. Na idamo ni soro kede ni matakau ki na kalau mga piali ki mdo adakaba au na vakarusato doko au na sulia ve nepukanesa o koe me dakaba na daka guri na me kangu go na tuku e binakata na kalau me da rongoza ni kua. If my people who are called by my name humble themselves and pray and turn away from their wicked ways, na wicked ways e torituko na vakatebor vakatsimoni dakuanga dengei na kalau erangaraba tunangasi ka kau tanga na vikani na vivala na bosa bibia so na kaisi na bokala na pagalubi ni mga Italia hana kalau tani hana kalau tevoro endanga neba na kalau ko choba na kalau ndondonu na kalau sosaba sega na mateni sega na kantabako sega na bososada sega na biwalida sega na vinreaba Kali moltambu, blessed is the person. Same, dua, mainan dua kina, rua kina tolu. Blessed is the person that stay away from wicked people, or stand in the ways of sinners, or sit in the place of mockers. Sa kalumina ka na tamata, sa singa ni muriati ko non ribobu na tamata da, se tu na non sala na wala da, se tiko na non tiko nanda wiba galilai. Ia sa marau tiko na bunau I choba, sa marau tiko na bunau I choba. Na ibuna o choba sa ikuana posa di kalau. Na we kangu ke govina kata na vitu na ilombi ni viva kalovina kataki. Na buai. Haleluya. Mendamba, me sinai, seta papa, men ronreani na kai magaruta kana kalau, na kai na kaba na lingamu. Halo. Kabi kan mo tabo sa maro tu na buno ichoba. Hena me singa kina bimbongi. Kasapa kana nanukina. Sa tutu mata kina kau, sa tia na mbati ni wai. Na buwa takatunga na bingaw na. Nandraw na nasanga mga ni malay. Nakakita na tara. Enalo. Turanga kina marama. Ni na tara na bisinisi na tumbo.
Nina teitei na wakalewe. Nina laingoli na katoa. Malata ba? Sevenfold blessings. Na vitu na ilombi. Ni viva ka rauta kini kalau. Se viva ka kalau vina kata kini kalau. Sa dalata tu o kenda. Malata na lebu na lotumbo soka. Lebu na mbutu rua. Lebu na tarua. Sa rauta mena taua ua. Malata na kalau. E sanga ni tamata. Menda uposa lasu. E sanga talanga ni tamata. Menda uvisu takana noma. Na wekangu. O tuku na tiko ngone ibunau. E rauti kenda baga binaka. Na e sana e tinika ba. Na yanu e tonan rau. Na tikina e duana rau Dios mulga lima. Watakina koro e duana undolu. Duana rau Dios mulga tolu. Rauti kenda baga binaka. Kaya kainda binaka tana binaka. Kaya kainda binaka tana binaka. Au sa andomo ni kalau tiko weekenda ni kuwa. Au sa andomo na tiko. Na kalau le bune alo tambu me. Pakande o takani. Pakavosa. Menda kila. Kaya baka kusiga ni kinda barawa. Kaya kusiga ni kinda barawa. Dei pala da. Kali mo tambu. Saka ni laka na liga choma. Miye na bima kambulai. Saka ni dundu na talingana. Menda rungoda nondaru masu. No mundo i pala da. Pala da ba. Le bune ngarabi vanua baka Italia. Lebu nang garabatiko na Teboro, lebu nang garabatiko na lotu makawana, na lotu enda lago kina ena soma yang gona. Lago kina ena wakan rauni kau, wakan sangarata kina sona lumeni wai, sa biu na klau, ka wakamuna na bula ni monongo. Hallelujah. According to the history, menda lesu kina nonda ituku ni bengona. Hallelujah. Ngona munoni kamtamata, wakan domambula. Agamagiado. Ngai mbasi kana rabo wo mai Bethlehem. Ngai mbasi kana ganga mai Nasredi. Ngai mbasi ka ko na Twitch Jerusalem. Ngai mbasi ka ko tomba le dele wai. Ngai mbasi ka ko multiply ta kana manrai. Ngai mbasi ka ko visu ta kana wai me waini. Ngai mbasi ka ko bosi kina dangi. Ngai mbasi ka ko bosi kina wai. Ngai mbasi ka o ko kalibi na serusa. Ko taro na bimbulu mai naini. O ko taro mate ni lume chairo. Hallelujah. Na kangu au tuna tiko mataka ni kwa au sire ni modera ona bongi na hosi tiko bia ona kala tuna ngona ituku mokai miti ngona ituku mokaya vere ni toke kera vina kata mera wakalo vina kataki ia mera ngarabi au bagai halo bagai dina sini ngarabi au ngai fali lotu sini ngarabi au ngai sulsulu sini ngarabi au ngai bagabosa sini ngarabi au ngai ena ndaki ngani ni malaunde ngabagabonu sanga mera ngarabi au bagai halo bagai dina. Kau tisu biko na leo ni samrea yalo na kalo ko sa lotua endondonu me lotu bagalo me lotu bagindina na we kango na singa binaka ni kwa au binaka tamenda ni sirabayani me wilita limanda weekenda na Jeremiah tolu sanga bulgarua mai na tikina rosa bulgono rosa bulgovitu Sanga yado na vosi choba bi Jeremiah kabaka raida ko yau ko choba na nonda kalu na tamatekedenga endende mbeka biyau endona ka Jeremiah eu non rakalo na bi mata kedenga o ne pukanesa ko ferro ko sisa kembale ura kai Jupiter ura kai Papiloni se ura kai Roma. Hallelujah. Turanga ke marama e posa tikongo endona kalo ka vagabuna na kalo tamatango erauta ni ono nan rauna maile mai uri ki karana ono nan rauna maile 600 miles mai karana ki kenani e vole katali tuko ni ono nan rauna maile ngai ka ko ya biuta na no mubanua se lago tani mai na no mubanua biuti na kamu biuta na vale tamamu lago kina dona manua iko nangarabi o mai kina turanga ke marama ke bakanda mina kata me bina kana non dalotu e tolu na kango mo na nanu matiko no mubanua ko irina kamu ke na vale tamamu kona kasaranga nda baka bimbita kana tamata biwa kanda kasaranga nda baka bimbita e na vura ngo. Haleluya. Na kai bina kata tiko na kalo me kauti kenda lesu tale kina nona biwa karutaki mai na were ko iteni o akai tiko na mago sauti e ruta tiko ni ndua nan rau nembaki se sibita ndua nan rau nembaki non rau kana tu ko ivi wataki atama e na were te na kalo e na were ndo don meta tiko kina. Haleluya. Na kaswi atama kona ndaura rawa ni ko banga takana gele au sa dun ruma na gele na bukumu na ngona kale ko biaka na kina kona kana mena buno ni andre gori na kas sanga ka bibi me boleta ni ko ba rongo bwana ngata ko silva rongo bwana o timu kona ndaura rawa ni ko kuni ko taki na ngoni bo sudu ngona kona ga rawa bo lehu ia kona ga garaba na o timu
Era tangi tiko na human rights wura na equality in woman and men. They're supposed to be equal. Yes, of course. God created them to be equal. They were both men. The only different, one have a womb. And a woman, but in a womb we call a man. They were both men in the spirit. Erototuwata. Kako barong tiko mai nikua, kako tiko na human rights movement baleta na equality na adonga ke baka da lesu tale kina na vilu ta kina kalo. Na kasa mai ado men duindui hivi baleta niko barong bua na ngata usin barong bua na otimu kun tiko bata. Oi kona ndau ga ingarava na otimu. That means you will be a slave to your husband. And a curse. Turanga kini marama ena mataga ni singa nindai sa dhuruosu na lomango ena kaya mbiti tuko na kalo ena mbarabi nungole indabi tuko ni kuwa nga mbiti tuko na kalo kaya merambula kaya merambula ura varung mena koro ura varung mena nila kadaka ura na bili utaki na wanua na lotu na matentu nira ngarabi yau paka yalo ka paka indina ko yau ko tsoba na nona kalo au sa lewa na kake denga adama beka etiu matango usena nila kaba gona kasa ala kaba tiwa Rusa kabuluga walu, rusa kabuluga diwa. Korongo sakako choma, raida. Au na solia na korongo kinalingana na kai kalatia. Au na solia na korongo vira kai kalatia, mai. Kei na linga ine pukanesa na tui papiloni. Au na solia tala ine pukanesa na tui papiloni. Ia ena rawa kukoya. Ena rawa, ena kamba, ena rawa, ena wakama, ena rawa. Ena lago mai na kemundo mega, kemundo na nrukanga. Kani voltamu ke nongi toko choba. Haleluya. Ke sa nongi toko choba o lital me kongumela. Kolongo sanga. Ena toso ko choba. Komno sanga sota nga kina numela. O iko niko sota kina numela ko nandabo nga ko nandala sai. Haleluya. Wakabo ke tiko na nume sana na kalu. Ena mune kaki no Joshua. Ena Joshua lima. O iko na tura lima ko sa matangu. Sa kabi ke voltamu sa tormo Joshua no ni selo. O iko toba takiyao. Soko toba taki rakai Jericho sange kana turu ni balu au sa sini toba taki ko Joshua au sa sini toba tatala ke ira na kai Jericho o ya una turu ni balu melo malangi kabi ke volta musanga idumo mo tombo idu ko Joshua kaka alama sabia kaya haleluya na kalolebu bwana no tomata haleluya ke govina kata turanga ke marama mo vuai mo sotaba na kako dudon mo sotaba me sina e seta papa na baga dengu ko baga sangara ka sensulia na ilabo sena siliva sena kola sena yawuni ni muna murungo no mututuna no mudakadaka no muwale lebu si no mubilogaki no motokasi no muagabuka ena sena sulibi ko na baga dengu kalbi ka dol tabu baga dengu sulia na kalo sena ni totobata ki ko sulia ko burubura ena baga dengu ni kalo sa wosibita na kakele ga kilaro na tamato me baga tondi taka na lomundo ke na lomundo na buku Kristo chisu na lomundo turanga kago ga una sulia bi rakai kalatia au na sulia na korongo vira kai kalatia au na sulia talanga ve tui papiloni se ko kone pukanesa mai talgasi ara na laku mai na kai kalatia e nei valu mai ki na korongo ka visa na korongo e na muka wanga era na visa era wakama era unreba haleluya ka wakama ke na kena ve vale er sa dambora kina endele ni vale nei manra limboi binaka ve peali haleluya ko peali se ko na kalo vu se ko na nona kalo e na volura sa tu te tukina na kalo baga dalinga na senga ni rongo e baga matana ka senga ni rai e baga linga na senga ni dagadaka ngai baga ba na senga ni tosolawa io ko choba na nona kalo e raka ko re Israel ko choba sama o ko kalo ni ulimanua o ko kalo ni waswasa o ko kalo ni tawada o ko no mu kalo talanga na simina ni kwa io volana gaso ko isea e na aisia bitu tinga ba e na dano ko ko Emmanuel e na bukete ndona wonelewa haleluya mo sudu ndona ngontangane e na baga to kai ga dano Emmanuel kene imbale na kalo sati ko batiko haleluya duindi mai batakai piali dendo go viti sakarabi piali tiko garaba tiko na kalo endam garaba tu semberan yado mai ena tini kawalu tulu sakabulu na London Mission Society tini kawalu tulu sakabulu kalima yado mai na Wesleyan Movement Society ena tini kawalu wasakabulu kaba yado mai na Catholic Church amen tini kawalu vitu sakabulu kabitu yado mai na Assemblies of God turanga kena marama darbo kena walelewa warong dia warong tu mana matakan sini gua haleluya no bina kata na kalau me bisau na kalau mana kalau teboro mana kalau
nona daga ngana taurana nei manda levunga mate kongo lilio kongo vivala na vindambu ina lokina under the table back door sange basi kamai na vuni langi haleluya kali mol tambuna matali singa ni alo dondon kalau bola singa serotu turanga gena marama au se tigo ango na introduction ni vunongo au se berni zuruma tigo na tolna kamo kaba ena Genesis iko na rede tigo ni vuna tigo mai na kadaka mai na tsere mai tolo sobro garua ia na vuna o no vina kata mona ngai zuruma yani sei ko na tsere na wakati vuna kena wase tiri garua haleluya mai ta ngasi toma na mata weekend na introduction la tigo ni ko kalibia na isebu ve ira na kalotani me vakadundu yaukina soba na kena soba Britania era sanga soba na tigo na nonra na menra ngulu na me na isebu endua ngana wa ibite soba tigo mengarabi kita tebor dunga na wai iko kila tungori kona wai promote ka tikuna kaibiti dunga na wai and kena soba Britania they pour out their things because they worship Baal. Hallelujah. Dere dogo marongo leo tumai na wai kangu na singa bina kadikwa. Au bia kabi kenda nandina gena rarama ni vosa nikalo. Sa solitu na bonogo Jerusalemi mai kai Kalatia, mai kai Papiloni, ke munina tui lago mai. Ni unreva na korongo, ni wakama na korongo, ni anaraka tararaka. Au sinikla e vida na turanga sa halala tu na vekan posisi ni kwa. Balata dava. Ni ko buki tani mai vechawa na sengatali ni na sengatali batarana kalo minandu na ndambe na itutu gori. Balto ko randa betiko gina sindo kara sinirokova na kalo. Mai talgasi. Pauti mai. Nira sada kava tiko ngā na kada e matangu ko ira na Israeli ke ira na Juta. Mai na ngauna e rangone kina nira sa wakadundu iau tiko ngā e na thakataka nilinganda ke ira na Israeli sa kaya ko tsoba. Ko ira na Juta ya ko Benjamini wata ke Juta. Ko ira ka Jerusalemi ya ko ira tiko ba e na korotambu. Wata ke ira Israeli ko ira na tinital na tribes ko ira tiko na north. Hallelujah. Sarui lewu na nunguni bakadhunduri yau. Kenda bakadhunduri na kalo ni nakarabati ko na kalutani. Sanga talindo na kanda bakadhunduri kina na kalo. Lewu tu na ibalbalada. Do na ibalbalada ngo ko bakadhunduri mati ko na kalo. Kago ko yau ko choba na nungdu kalo wuwu. I'm a jealous God. Kalo wuwu. Na we kangu. Iko baro mati ko ni kwa. Lotu tiko ni sikatambu. Vuna utiko. Ngarabi tiko bakalotu. Esana ngandua. Lain karabatang tiko na kai sini makara na loma niklo. Na halo tambo na kai biko na halo tambo na bakadila ba mikenda. Kenda sabi ba lo tu ba halo ba indina na ngole tani mai na nonde ba la. Turanga gene marama dharbo ke no lewa. Ene matanga ni sini dai. O ka tu weekend au tobole mo introduce takane bunongo ni umbere ni mai buno kina. Ena bidar mala sa tu batang. Buno kon tambi to kina. Wilika ba lebu charma ton so bulga ruha. Wilika ba lebu. Iliga mga lebo na tiya, Genesis chapter 12. O baka mbota na kaluin, o sabi ko. Kuya ko choba na numudu kalu. Kuya ko choba. Saan domaw. Sa katali, ibiyaw na kalutani. Apart from me, there is no other God. Kami ka na wala tamo, doon kunita kababikam doon na matakaw diyo. Si doon ay makatakara-kara doon na ka. May lumalangi bura-bura siya na bura-bura. Lewo na makatakara-kara, mbita na kitinguri. Kani volta mo sulia na korongo, dina koro, no mu tikina. Hallelujah. No mu koro, no mu tikina, no mu yasana. Kuni komplainta kira na, ora na, we kanda sama itu mo nongo. Mga tarana kalo mera lang mai. Era na may reda mga binakadake na bonongo. Era na reda mga binakadake na bisnisi. Era na reda mga binakadake na ng bulan ni tomata. Halo binaka. Yali tu weekend na garabat ko na kalo. Ko tu na vunongo kretu wana turanga mo kuni mo sa babalang mo posranga mga biti baltane vunongo rotsi kimami vunongo ndambi kinawe kango tubo batikiao worship manda buana klo bera nindo na maso na singa binanga ko hallelujah choba na ni mami klo kimami baka binaka be kemuni binawale uturanga na singa binanga ko binawale uturanga no muni boso bi kimami ni bosota ni mami bulan ruka ni bosota na ni mami bula mata-mata kata-kata kima misining garabi kamu ni bagalo wendina
Sa dhuru dhiwai na ni mamingara ni kemuni. Sa bagale butaki na kaba ka banua. Sa bagale butaki na kaba ka tamata na kaba ka biwe kani. Na kaba ka yango. Sa lailai na mingara bi batake kemuni. Na bagale buturangan na sigabi na kanikuwa. Bina bagale buturangan na muni bagado ka. Bina bagale buturangan na muni boso wikima na siganikuwa. Kuni sa boso sarangabi kimami. Balto kemuni na ni mami kalu. Ongo na ni mami masu. Ke mami masu siyang sarana na tani. Ke mami masu nga na muni chisu na ni mami turangan. Na ni mami bambula. Amen. Amen. Bikana turangan marama karbona maneleon na parang ito ni kwa. O bang bauta. O sa nikalo ni kwa na rongo indalinganda na lutu sa akin na mata niya londa. At ako na malaw to my power in the word. When the studio is over, God bless you. Have a wonderful Sunday. Make sure at 10:30 we'll meet again for Holy Communion. Have a blessed Sunday in Jesus' name.